Sad se ponovio neku novu frizuru. Vodio me kum na šišanje. Hoćeš li tako dobro U pisu. Okren se da vidi žar. Manjal. Pravo, dobro, evo li Momački. Pravo, momački. Vidi, malo si zombo nešto jeo. Jesam. Evo tu u tanjiru, vidiš. Sve igram sam sebi, znaš, malo sam. Još je grah, evo danas malo mijenjam, znaš, malo ovčih sira, malo slane i tako meni dosta. Kaže da lijeka da Branko poslije, kaže da mi je to lijek dobar. Dobar. Rekao, dobro, jeste, rekao. Malo slanine, malo sira i to je to. To je to, ja, i ne trebam ništa više. Ne trebam ništa meni više. To je masno kožni jako, meni dobro. Tako, to. Eto to upravo, pa. Jel ti to jastuk onaj iza tebe je? Jeste. Dobro si ga spresovao. Aha, pa jastuk ja. Ovo imam još jedan ovdje, evo ga vidiš, još jedan ima ovdje. A hoću da ga napunim. Evo ga ovdje vidiš, još jedan pravim. Pa ću dva. Pa mogu staviti ovdje. Nasli svuži malo prostor za njima je malo i toplije i tako to. Evo sve uzmu pod jastuka. Nagnio se na moje noge, vidiš je. Dobro mi izgledaš evo. Dobre. Super. Dobre, koga je. Naspijan, vesel. Dobre, jebi ga moraš tako. Ili to samo kad mi dođemo ili to... Pa nije, uvijek tako. Uvijek si naspijan. Pa uvijek sam tako, jebi ga, znaš, ono. Pa kako, kad neko te iznervira s onim njemačkim kursima, onda ja se iznerviram, onda jebim sve. To postoji. Ne volim njemački jezik, ga prije brbljaj ovdje na ovim dvorištima. Brbljaj ga tamo i gotovo. Neko te namjerno onaj... Ma uvijek tako ubaci moja. Kost onu. Ne, ubaci kost, pa onda moraš čekati. I ovi. Godi, najbolje ništa. Nakon toga. Tako je to. Tako je to, pomalo kad kažem, pljuskam, malo nešto poradim. Ovo ono što imam, znaš ovdje, malo počistim, sredim. Pepeo bacam ovdje, ubacim sve. Sad sam vidiš od folija, od jaja. Pijem jaja i med. Med i jaja trošim. Kako trošiš jaja ili piješ onako jaja pijem. Ili kuhaš? Sam pijem. Samo piješ? Trenutno, ja, a onda ću kuhat i prvi sve ću to praviti. Evo dođe ga ova nova. Sve budemo mi vamo ko hrane mi, nemoj. Neće li sušiti to neće? Neće. Ne smije ono pipkat, ja sam njih naučio. Jeli? Ma dresirao sam ja to. Diranje, to se ne dira, bo. To je strogo kažnjivo. Pa osjete oni hranu, znaš. Osjete hranu, ništa oni to nema kak. Znači, dao sam ja konzervu i 300 sva. Imam još 5 komada, imam rezervi. Uzeo sam ja, kupio sam ja konzervi 8 komada, imao sam 2 10. Ozbiljno? Aha, kupio sam 20 maraka, evo 8 komada. 20 maraka budem 8 dana, čovječ. 8 dana? 5, pa jo, pa čak gledam. Kupim 5 kila, ovoga kupim. Vidiš, Darko. Ovoga kupim, ovo je 5 kila, cijela puna. 5. Puna bude unutra? Puna za 5 maraka, do vrha ovako, evo. Aje. Kuće dalje, za 5 maraka, ova, vel. Pa to se isplati kupiti. Puno svega. 4 dana bude ova jedna kesa. Znači 2 kese 8 dana. To je 10 maraka, imam 30 maraka mene košta 8 dana za njih. To nije ništa. To za mene nije ništa, faktički. Opet ja dobio na drugoj strani, tako, razumiješ? Ponešto, jebi ga, namiri se. Jedan fini da beli lijepi. Šrap. Ti jesi jedno siru, baš jevo, slušaj ga. Pa nema drugi. Još ovaj moram malo vrsat. Lonac, što bi je donijela ova od tetke moje, znaš. A lonac, jel? Pa tu sam ja stavio bio grah, pa sam očistio, pa sad moram malo oprat, saprat. Vode ima, koga jebe vode. Sinoć smo radili live, pa naroda puno pita, kaška žarka. Pa tu razbić. Kaška žarka. Recić. Jesu sale, jesu pitali. Reci. Puno naroda, znaš. Reci. Idemo, rekao, čim priliku mi Reci, prvo... tu smo, reci mi blizu, tu vidimo se često, reci, idemo malo u krug, pa kod njega navratimo tako, znaš, kako jest jebi ga. Pa ja, hoćemo, rekao, žarka mi uvijek posjetimo. U četvrtak sam sanju vas dvojicu. Nemoj zezati. Četvrtak 19. je bio, zapazio sam datum i dan. Zapad vas dvojicu sam sanju. 19. 19. četvrtak. Navečer, ja sam života i tebi njega. Kakav je sam bio? On ide zato ovako nešto, piće ovako rukom maše, zato što tvoje leđa, a ti prije on zadnji. Ja gledam, rekao, pa možda će rekao na vrat. Eto vidi. U četvrtak, ja srećujem se u četvrtak. Pošto u četvrtak sam rekao petak. Kad subota kao danas. A on tako nešto vijeće, sačka vijeće to nešto. Ja se tako sam stanju. Rekao, tu je, jevi ga sve. Naleti nastan svašta. Dođe nastan. Četvrtak 19. Zapazio sam da ti mogu kazati kad dođeš. Baš super je. Ja. Eto, dobro. Ja trošim, Darko, med i jaja, vidiš. Med? Ja. Da ti ne znaš. Ne znam. Vidiš koliko sam ga već bristu. Sve podje kašice mali. Je li pravi? Pravi, domaći, vidiš li bola. Najbolji što može biti. Iz Tuzlije, ovo,
poslato do ovoga, do To ti Nerke, je pametno što si to trošiš. a Nerko ga meni donio. Kad pošliš opet još jedan, ne trebaš neko dosta, puno je ovo je veliko malo. Dobar. Pomalo, podje kašice ja trošim mali. Po dvije male kašice trošim, znaš. Dosta mi to i ovdje se malo pojačavam, znaš. Sad će proljeći. Sad će malo i sporta i ovoga. Znaš što? A dobar si, Žarka, dobar si. Jeste. Dobro će držiš Bogan. No dobro, ja. Kamenja od ozgor jednaki, majka što to leti. Ništa to ne, oni su tu ogradili, to je 15 metara široko onaj put. Najmanje, on kad pljusne, on tu je padne. Teško mogu da se neki prevali, ali opet nema kud. Opet na drugi put pada. Jesu minirali ovih dana nešto, nisu radili? Jesu, minirali su, aha. Jesu te izmještali? Nisu. Oni su sami, čovjek došao, kaže, hoćeš li podmoj, rekao, ne mogu ja podmoj, rekao, klizove, stopale, znaš. Rekao, nemoj onda izlaziti iz kampa, rekao, ne izlazim nikako, rekao, jebo iz kampa. Šta će drugo? Ko pozdravlja? A jedan čovjek. Aha, a šta ovaj? Hoće da pozdravi Salčić. Aha, zna li ga? Šta ti fali, reci mi onaj? Sad kažem, fali mi pive mi fali, evo ga to, jedmam, eto. Fali ti piva. Ma ja večeras, znaš, cijelo duga je noć, ja do 12 znači, izdržim da zaspijem pa ću na probudim do 12, pa onda stidim 4 sata prilike, pa onda ujutro opet malo spavam. Bolje me tako na 2 dijela. U 2 dijela? Ja, ono fino sam sješ. A ovako, znaš, ne možete ni jedan put, ni ovo, pa te bude i oni, znam, pa sad sam isplanirao tako, je najfinije ispalo. I sad ide sve radovno tako. Do 12 Svaki dan tako radi. sjediš. Moram dan, noć, onda računam da mi je dan i noć prošla. Ja vidim 12 ko ja sam jutro čekao i onda ja pjevam Zorici. Evo ono rekao Zorici i samo godina njenog prijatelja. Sabak je Zora. Sabak Zora, singo mojom. Poranima, moja draga. To ti je Zorica i samo godina. Zorica se zove. Zora. Aha. Ja, ima ta pjesma. Sjeti se čovjek malo i stari ljubavi i svega, jel tako, Žarko? Svega. Joj. U Zoru je najljepše. Jes. Zora rudi dan ste bijeli. Je. Zora rudi dan ste bijeli. Radi li ova sad ovdje ova Molim? pumpa? Radi. Sad ćemo Pumpa radi non stop uvijek. Sad ćemo mi otići Subotom, nedeljom. da Žarku kupimo onaj što mu je potrebno. Da. Vidiš, Ma ništa više mene. oskudjevao s pivama. S pivom ja oskudjivam, to je ništa ne drugo. Oja, tebi može biti jedno dvije na dan. Ja sutra. Pa dvije trošim dnevno, znaš. Sad kaže, navečer kad nemaš onda malo ne valja, onda ne možeš spavati, tako to znaš. Ovako kad ti je fino popiješ, fino se uspaš ovo, fino pojedeš masno, jako kalorično, pa i moraš zaspat boha. I bijelu luka ja. I tako, dobaci. Jučer sam grah sa bijelim lukom. Malo se počeo kistati. Rekao, majak, najbolje meni da ja dobro bijelu luka, što više ubaci. Što više Ja tako i navratim, ništa mi nije bilo, bijelu luka. Imaš još bijelu hukalu. Evo ga još, vidiš ga koliko vidi ga ovdje. Nemaš da Ima, ne brini, to se sporo troši. Ne ide to brzo baš toliko, znaš. To se pomalo... Ove bijeli luk je Za rijek, pinceli. pa pincilim. čuješ, Ja bez njega ne mogu. Darko, drugi put kad budemo doći, ja ću ti nešto kupiti od sebe poklon. Ja, Poklon što ti kakav? vićeš. Dobro, hajde ne. Hrana je. Ali ćeš vidjeti. Šta je hrana? Jest, meso jest. Aha, dobro, valja. Valja. Sad će zradio želju. U redu, hvala. Sad će donijeti od Ali sebe. ono što voliš. Evo Zna ovo luk, što evo voliš. luk, vidiš, evo ga. Upakovan, bijeli, oguljen. U džepu, brata, nemoj, sad čekaj u džepu. Valja i ujutro prgutati na jedan češljak. Uvijek kako tam. Jeli? Pojedem Uvijek. ja u hrani. U hroni, pa još što? Ja to pravim nešto, ja to odmah stavim. Uvijek stavljaj, nemoj ništa, tamo ga stavljaj. To će najbolje za tvoje prvo. Nek mi crveni luk smeta u... Ne crveni smeta, pa rekao sam ti ja, crveni je druga priča. Bijeli ne. On drugačije dijeli, a bijeli Ne, dijeli. svačiji organizam isti. evo. Ja. Neko mi je Ali opet baš crvene kiselinu pojačaju. Meni odgovara. Jes mi se baba neko jutro ići. Kako je bilo gore? Dobro je. Vraće dobro da. Ono, Ne sad. znaš kaj, ti čajbala kad je popio ono jaje iz zajtra naš. To je dobro. Rekao, mogu ja, neću i sebe. A ne, Rekao, volim ja, rekao Vareno, ne mogu ja živo. pa moraš malo da ga pošećeriš. Ma ne mogu uopće sve i sebe pogledati. Nemoj šećer. Znaš kako trebaš, bo. Ti ne znaš kako se to pije. Ti ne znaš kako se to pije. Samo prst u vegetu, bo. I poliš, i onda ga stipa. Niješ ga osjeti kako se ga prokto. Treba ja, ću vam pogledati. Ma ne osjetiš ga, nećeš na slanu, bo. Aj probaj, čao, liče da ću... A samo ti to, vidiš kad naučiš, ti si pit ko med.
Kad je samo naučiš. Ja Znači, kažem, vegetu. Znaš što imam se želju malo debljati? pa onda jaja pi stalno. Ljubičiš kilaž, znaš koju? To ti bilančevne volim pune. I to domaće. 60. Ja da moja visinom, koliko bi trebalo kila? Ma dobro, imaš 50-60 Od tebe kila. ne treba puno, ti nisi visok, da. Te možda treba 2 kilo, ne treba ti više. Ma, Tako nešto, da ti malo popuniš. ma jedno 3 kila 4 dosta mu je. O, dosta, ja, tako Dosta mu nešto. je, da, njegov visinu. Pa za njegovi sin, ja, dosta je tebi to. Ja sam ovako puno Ma ja Čuo treba. si Žarko, što ti kaže, u vegetu prst, Ma ja, to i oboriš ga. odmah, ide Danas ću glatko. probat, imam jaja, kupio sam sinoć, baš ću probat. A eto ti ja nešto kao, i sve ga proučaš ga, i to je svako, ja viš koja ovdje. Ja? Sve ga učaš ga, pukneš ga, samo kluk razbiješ Ja. ga. I onda ga pripremiš. To ti je jedan gutka, ne? I onda samo, Vegeti, ali ide. i malo da osjetiš vegetu. Ja. I onda ga kisnem. Aj, Da ti baš postane to. grlo, onda ti njega ostaje, brat. Baš ću probat. Recept, brat, vidiš da nećeš, Oj, brat. Boga, ne. To ne zaziva porećaj nikako. Samo dobro, samo snaga rasta. Samo snaga ti dobro. Ja kažem što ti kažem. A to, A pogotovo prepeličena jaja, prepelici. gdje smo lovili u Fisu? Ima jedan moj pomšija, on to vrti kod toga To je deri. dobro, znam, to znaš donosio. Znači, valja 18 komara, 7 maraka, Ali tako. peko je Žarko ovdje, sebi na vatri. Znaš kad smo radili? No, sjećam se kako se sjećam, pa. Ubili smo oni tu puno, mi smo oni 18 komara ubili, on cijeli paket. Jes, sjesti ono, Sjećam se, sve smo mi to. Sve smo mi sjesti to. s tamburu. Aha, ono je dobro, ono su najkvalitetnija. Ono je druga priča. Ono je 15,9% bilančina, ovo je 9,0. Ovo je ja, braco moj. Kako je to jako, ko je to 15,9, 16, skoro duplo više, duplo jači. kalorije žive. Malo duplo jači. Malo li luk. Stare, izvim što vas prekida. Ja. Gledaš ti, na primjer, ovako hodak, na primjer, do auta i na to. Pa mogu. Imam nijet jedan da dođemo po tebe, ako boda, kad bude fino vrijeme ljeti, dođemo Sad. po tebe. Ja nisam ovdje, ja sam ljeti u Bangladeš. Aha. Sliki via Toronto, Albela Italija. Gdje sam ja ljeti, moj stari, moj. Odo ja, ovo davno ljeti, kako ljeti. Ona, di će biti zakvar ljeti Ma moj odo sam. ja, sad mrtvo, meni je gotovo, moje završeno sve bilo. Sjelo, odo ja sad dalje bol, kakvi ovdje. Nisam ja više ovdje bolam, kakvi. Odlazim ja, moj čovječ. Prljaci. Ja. Ali imamo jednu želju isto specijalno, kad bi Žarko mogao jedan dan da dođemo po tebi, pa da sjedemo u auto, da odemo dole negdje na ručak. Gdje misliš? Gdje god ti hoćeš, gdje te je volja? Amo šta je ovo Darko ti ručak, kad ne razumijem? Mene čak vidi ovdje nego da vidim po restoranima. Normalno, jel, Koje se tu čisto moram... da se malo ono... A čekaj, mora se iziđe. Darko, ja tu i oblačiti, mora se okupat, oprat. Ne moraš, malo. Ivo. A moraš ipak Ne nešto, moraš. moraš malo da se središ, jebi ga. Ne moraš, eto Ovo, dobro, ono, pa obučen moraš. si fino, lijepo, šta? Mogu, ima sve novo, evo mi nove jakne, evo i Ne dvije. treba ti ništa, evo. Evo vidite ovo nova jakna, 3. Znam, Gore ima jednu jaknu 4, ovdje jedna 5. Ima ja 5 novih jakni, nisam ni jednu obuku. da. Imam jakni, kako ti god hoće, ne treba meni jakne. Ali Jakna te i- kažem nema ni donje dijelova, ovi. Darko, vidiš, ovi mi trebaju. A donji Donje dijelova, dijelova, nemam ni jedni, futrira nosim, ne nosim ja bez futra, znaš. Onda ti nagriza kožu i tako to svašta. Ja. Samo futriranje, ti vidiš kad smo išli na onaj, oni me Druga, iznerviraš je, ma oni me Pa iznerviraš. nemaju, Ajmo rekao, znam, pa da podvali ljudima, pusti. To Jesu, guli kožu, jesu, jesu. futar mora biti, bo. To guli kožu na posto kod šiva, bolo. Darko tog trenim, guli kožu, bolo. Znam ja šta je, to je politika. Ja sam zato otišao, ajmo mi rekao dalje, neću da širi sad, a znam šta je pitanje, znam. Ma rekao, nema, vidi, ma rekao tu. Većinom su oni bez Ma futra. sve su bez, nije većinom sve. Ja sam vidio sve jedna. On tako Ja sam prodaju. baš mislio da ima, ali... Oni podbacuju, da, to je bjerski. Govnarije, da ne kažem, da ne pričam. Ma da. Vježbaš li imalo, kaži mi. Pa proti nema šta vježbat. Bio je doktor Jasko bi ovdje bio jedno. Pa ja mislim 2-3 dana. Što je bio? Pa koja, evo, Odakle je mene zvao? evo rekao vidi. Pa prije, Da. pa taj od njemu, ja mislim 4-3 dana koliko je imao. Kad onaj čovjek, kad je ovaj čovjek tamo, Pa znam, kad je mene zvao onaj dan, to je bila ja. nedelja, činim se. Pa on je gledao, kaže, meni kad samo reče, ne treba, evo vidiš, rekao jebote noge. Ja mrdaš se svime. Ja mrdam, mogu skakat, bolat mu, neću izlazim po nevremenu. Kad ovo prijeđe, onda ja ovdje pa malo kiselnika, se dobro napunim, pa onda malo šetnje, pa na povećanje, pa intenzitetom jačim, tako. Tako planiram, sve polagao, ne treba mi ništa žurbo nikako. Sve lagano. Mjeksika, ma sve lagao. Sad će mjeksika.
Ma ja, ništa sve ne smijete, ništa, da pravo kažem. Ja, dobro, To ti mogu sve izvinite. radiš, vidiš kako jedna i druga Aha. noga funkcionira, sve radi. Sve funkcioniše, nema tu ništa. Ma ja, Ne fali, ima ni blije, ni najmanje. Samo nedavno se njima naslanja, znaš da ne povrijedi me nekad. Aha, Kad mi jako sjedi, ovaj me težak. težak. Pa kad mi sjedi na prste, izvuče mi naglo. On je tetiveli ga me, ujebao majku. Pirgo. 2 puta me je dobro povrijedio. Ipak su, ja mislim, A sam dobro hoćer. tetive smirile već duže Sve se vremena. vratilo, to je sve on je najvažnije što je. Sve se vratilo. Ma samo me sad može povrijediti, ništa više ono, znaš. Ali to brzo dođe, to je za 2, za 3 dana, bo. Da. To je gotovo, bo, ma jaka ti to. Kad kriješ, ono se brzo ojača, znaš. A dobra hrana. Dobra hrana ide životom. Odmah sjači. Odmah sjači 10 puta, bo. Ti da ne jediš. Ti da ne jediš, kurac bi ti imao tu snagu, da. Jel de? Hej! Ti ovo, huknuo, Vidi, bro. ima zombaš ti, zombaš. Zobam, ja, brat. Jebi ti to. O, jebi ti to, bez rade nema. Nemaš bez rade Samo ovo masno. Sjetio sam se i ovoga, da ti to ne povim, onoga ko si mi donio onaj koziji loj. Sjetio sam ga se. Ja razmišljam, rekao da bi ga sad malo sa ovim sirem. Loja onoga. Ma najbolje što postoji Tu to. je salhe. Ja, Ajde. ja. Pa tu, Pa to dobro si napomenuo. to je sirem, naprijed sa sirem. Ovo je masni sir, ovo sam topi netko. Znači, paš je ti onaj koziji loj, onaj A pa slani. najbolje, 102 fiš i ovo je brat, to moj. Uf, 102. Darko, to je To drži kombinacija. najbolji. Pa najbolji. Mogu ja njega onako, samo ga malo ipršim ovdje. 2 minuta. Ja sam ga pojeo. Pa ja sam čuo kod... Lijepa pancetica. Ja to sve treba napraviti. Dobra sladina. Ja i čuo, dobra, odlična. Pa to je Branko, pa ja poskinuo kože. Njima dao sebi samo, eno ovdje kant. Samo vadim jednu po jednu. Jebi ga. Ajde, jedan zalogaj izvizni. Jedan zalogaj izvizni, Žarko. Evo sad će da viš. Ovako, Vidite, narode, kako to Žarko Eto. sebi pripremi. lijepi se. Lagano, lagano. Onda lijepo komad sira. Tako. Evo ovako viš. Jedan po jedan. I opet gutlja pivo, ovo, gutlja pivo. Ja što kaže loj, onaj loj, Ja? da mu loja nađemo. Kozji. Koziji loj. On ima kozije krojan, ima. Stvarno, nek si mi rekao, da ćeš, Dobit ćeš koziji loj. baže ti polovica, Ma, pola, ma paši, pola. koliko možeš, komad toliko. Okej, završeno, Ne brini, ima sve. završeno. Sve ima, znam ja da jednom sam ti donosio, ja sjećaš se ti onaj... A kako ne sjeća, Napomenuo mene Žarko. gdje je to zaborav? Nek ti Gdje mene to zaborav? napomenuo. Eto, to možemo naći. Još ćemo nešto donijeti, ali uz koziji loj. Ima u mene. Jednu kesu ovako naći. Ima. Suhi koziji. To se ne zaboravlja. Bježi mi nemam ti svoje. Jarko, vam ja suhi koziji loj. Tam što ti pola osjeći i kad idemo tebe dođemo i doništi ja. On je vjerojatni suvi, može i sirovi kakav voli imaš. Imam ja, Svaka volja. imam ja. Sir voliš isto, jel ne? O. Sir. Dobro, sira ćemo donijeti, donijet ćemo ti kozijeg loja i još nešto sam ti Sali specijalno obećao. Eto ti vidi. Evo. To do vas stoji. A sad idemo ti donijeti to što smo ti rekli, što ti fali. Ma eto kažem. Idemo u trgovinu i, Pa eto. mada ja, ali eto, po tvojoj želji. Pa da. Uzet ćemo ti onaj jedan paket, jel tako? Kakav paket? Paket tog Piva. piva. Nemaš ti paket, nemo džetko uzeti. Jer ima na benzinskoj, Pa nema. ima na benzinskoj, to je paket, skup ti jedan paket benzinskoj, pa. Ne To je može. skupo. Možeš se kupiti, a skupo ti je rekao. Vidjet ćemo, hajde naćemo mi. Idemo dole pa se vraćamo. Da, ja se volim. Da ti A donesemo skupo ti je to tam, to ti je, na benzinskoj ti je 4 marke i 41 pivo. Na benzinskoj. Tako da znaš, ja. A trgovine ne radi. Trgovine ne radi nedjelju, ja. Nema veze, kupit ćemo ti da imaš. Evo. Zato ti kažem. Ma eto kako vi ošte, ja ne znam. Idemo to donijeti, ali ne možemo da ti ne ispunimo sada kad nemaš, Ja. kad si već ostao bez... A ja sam, gotovo je sutra, nemam danas i Ništa, sutra. idemo ti donijeti pa se vraćamo. Ja. Ajde. Eto vidi Žarka, nećemo ga nekako izmam da iziđe. Ja volim, Znaš onaj. manj. Da iziđe malo, znaš. Jes. Ja njemu malo nabacivam. A, A ostao mu je tamo onaj, nikako kod njega. ja mislim da i je.
Molim. Pa dobro, doćeš, čekaj. Treba njemu, znaš. Evo, mogu ja malo pricati. Da stavi ga tebi sebi tu. Čekaj, bogat. Evo Žarko će pričat pa će sve se ostaći ovaj. Hoće. Hoće pa ti taj haus. On tu tamo onaj sa svojim pasima Čukama, psima. priča. Pa i onaj Evo nam je rijeka, babina, kako? pominje i znaš. Opo, On će nekad malo da ga povrijedi. kako? Stante ljudi. jebi ga, Stante ljudi, nemojte nas sad zajebavati. Hvala, druže tahi. Druže tahi. Ja, moj narod, to vidiš? Narod ovako. Idemo Salče dalje i nastavljamo se. Idemo ka novim pobjedama. Idemo Žarko da donesemo tečnosti malo. Tako da malo dođe sebi. Ostao je čovjek bez tečnosti. Tako je. Znači nije mu je bio niko. Nije, ovih dana. Mada mi nismo Mogli. ne donosimo mu pive, ali Pa jest. kad je rekao da nema, Pa što da ne bi. sad on daje pare da mu donesemo, Ja, a mi to nećemo Ne, da uzmamo ne, to i ne. novce od njega, nego ćemo Ne. kupiti to od sebe. Tako je. Sad da mu ne kupiš, ne znam, nekako bi, Nekako- možda bi se je naljutio i... ne bi se naljutio, ali Ali čekaj, šta bi rekao, bolje ispuniti želju dobrom prijatelju drugom. evo ajde, ne možeš biti da mu to, Jest. kad smo već tu, Što da ne? Evo, dragi gledalci što nas gledate, pratite, lajkujete. Ovo je Zenica. Lijepi grad, jel tako? je pun ljudi, Pun ljudi, čudesa, u svakom gradu. A nekako mi je, sve sam obišao i Sarajevo, i Zenicu, i Travnik, Novi Travnik, sve. Ali najbolji mi je grad Bugojno. Jes. Narode, idemo, došli smo, kupili smo Žarku šta mu je potrebito. Da. Idemo famo da se opet, ujoj, kamenčine ovdje što je odozgo, znači, gledaj ti to. Ja. Jo, majko, ti ovdje mogu nas je. Zviznut. Čovječe, pa nije to šala, dobro ovi kažu, Pa da, kad se radi neki radovi da se čovjek mora sloniti. pa je. Viš ti koji kamenč, Koje? vidi kamenja. Nekad da malo vidi narod kako se frljaca kamenje. Ja. Šta misliš, ne daj Bože frkni? Ojoj. Evo tu. Amo Sale, pogledaj kamen, snimi onaj kamen. koliki je Vidite pao. narode kamenja što se polata opasno. Žare! Evo, izvolite. Hvala lijepo. Evo, izvolite. Ajde, bolan, šta te briga? Da se kupi, pa neće ti doći. Prazne ruke. Neka sam se. A jebe ga, šta ću, ne mogu ti sad. Daj onu. A Bobču, evo. Znate kad niste trebali svirati? Ništa mi nismo riskirali, nego smo mi kupili. Ne skidaš, ja kažem. Ti ću morao bi skinuti. Da, prenosi se sve ovdje. Kad smo tamo, znaš, u autu. Aha. Ako bi ti nešto pričao... Ma nema šta pričat, šta ću sve do moje lice priča. I Fikret ostaje slobodno, dok ostaje slobodno. Šta ima pričat? Pričat normalno, to je. Što ovdje mogu Znaš kažem. koliki je se kamen odvalio od ozgore, evo ga ovdje na cesti. Na cesti? Ovoliki. Na cesti? Da, čovječ. Kako je mogu doći na cesti, ne razumijem Ne nikako. znam jevo. Tu dođe možda. Evo sad ga mi ovdje snimili. A to je odavde, gore. Ne, ovdje vidiš koliki kamen je od ozgore letio Nije sve. odatle, mogu preko rijeke od Rijevog. Nije Darko. Je Žarko. Nije. On se odvalio odavde gore. Od odgore on pao. A od odgovor, pa ja. 100%. Misliš da je odalen gore, jel? Ma ja šta je bolo? Ma ja šta je garant bolo? Ne može odatle se nikako Darko proći toliki pregrade i rijeku prije, ne može nikad bolo. Pa kako je to, ne moguće. Odavde on gore se odronio se. Vidim da je onaj
frišak kamen onaj. Pa odmah, ma to je odavde gore, nije to ništa strašno. On je sletio na To je više cestu, puta pa je nego, neko slonio. više puta našao kamenje, Darko. Čuješ? A? Ja sam to više puta kamenje našao, znaš. Sve to dođe odavde. Pani, jel? Ma neću doći to kakvi ni blizu od toga. On može doći najdalje, ako ipadne od ozgo, može do rijeke. I to je daleko da bi mogao Znaš vamo. šta je onaj Žarko, on se ovdje odbije od brdo. Pa kao Ne možeš to sad odbijat. Kaoncu, ono. On se odbio dok nije bilo puteva, sad napravili stepence. Njega odbije brdo i on leti u zraku. Sad su stepence napravili. Sad su stepence napravili, 15 metara širine su stepence bilo. Put kuda on izlazi. Ne možete više nikad doći. To je bilo kad nije bilo stepenica, on se odbio od jedan panj je bio. Udrio na panj. Pa se od panj okrenuo i uvrčio se ovako. I opet ovdje pao, opet ovdje se odbio, još jedan put se odbio po nesreći. I pao na cestu ovdje, jedan kamen. A to je davno bilo, dok nije bilo nijedne stepenice. Da. Sad su na stepenice. A vi stepenice tu, Darko, pa ja. Nemaš sad maksimalno osigurano, maksimalno. I kako leti. Aha. Maksimalno ti je osiguranje sada. Put, šta? Po sve će brdo ovo ide, redom ide. Neko rob, Oni pravi puteve, Da salče, da zapalimo ja i oni Žarko. pravi pa ja. puteve, autostrade, pravi veće puteve. Dobro, i ja ću zapaliti. Evo je što? On pravi veće puteve, znaš, Ja. autostrade, kamioni vozi na pute, to ide bola. Ide, sortiraju krupnije kamenje, pa sitnije, do pijeska. Pa do pijesak i kamen i onda tek asfalt. A što debela podloga tu bude za asfaltni putevi koji su jači koji ostaju dugo godina, znaš. Se oni ne deru, oni se ne deru stotinama godina se oni se ne deru. Sad se to melje, taj kamen i to bude šljunak, jel tako? Ne smije, sad ti kažem, cijepak, ima čikičar, cijepak, krupnije, sitnije, sortiraju. Kakvi se tam poruči za put, on takve vozi odavde. Da, malo krupnije, On se malo sortiraju do sitnije. najsitnijeg, ja. Najsitnije ono, to od ozgo ide, zadnji kamen to. Aha. Onda pijesak on tamo dovlači iz drugih strana. Kako su oni napravili ugovore te poslovne, znaš? Da. Ali radi organizova, nema govora, tu sve to dobro. Posluju oni, znam da njihov šefa, bio na ovoj častima 10 Ja sam para. li dobro potrefio Marke? Jesam. Jes, Sarajevski ili nektar, ti znaš šta pijem. Sarajevsko. Sarajevski i nektar, dva pijem. Sarajevski i nektar pijem, Darko. Nijedno drugo i nikad, tako da znaš. Ne bi ja druge tebi. Ma uvijek ja to, ništa drugo ne. Ma kako bi ostalo ovo zaboravilo? Možemo varat koga hoće. Ja znam što ja znam. Ima prevara, znaš. Ali ne može mene niko varat. Po tom pitanju pogotovo. Jel ti neko uspio da podvali umjesto te? Ma nije donio to. nešto ovako, Prepakovo nešto. Ma nije prepakovo, nego donesu original donesu. A doći Kopičko Mađar to baca u vodu bola. Pa doli ovdje neki čovjek, šta ja znam, zna neki St. Louisa što mene poznaju. Aha. To je Americi, pa donio ono, MB, nosi ga koji će kopat, donio u vodu, prisniči ga. Odnese ga, nosi ga. Zakon si ga donio. Da. Ja to ne pijem, prijatelji moji, izvini. Jedan mi se čovjek javio iz Švedske. Švedske. I kaže, ne znam odakle, sad ne mogu se Kako se, da nije Mario? On je, čovjek je tamo negdje oko Prijedoran, ne znam, čini se tamo. Čekaj, Kaže da je s tobom radio kao konobar u Njemačku, gore negdje. Da ste radili zajedno, da te on poznaje. On je od mene zamijenio, nikad nisam radio kao konobar. Ja sam radio u fabrici papira u DDR-u, Švetu i u Hanoveru. Eto, tako mi se... A kao konobar ja nisam nikad radio. Ne mogu se sjetiti imena. Konobar se za mene radili, pa se donosili piće koji sam ti vam poručivu. Jele? Kakav konobar? Ne, on to ili laže, ili petlja, ili on sa mnom nije nikad radio, ni blizu. Samo su radili sa mnom. Bili su Ilija Surlov bio. Ja znam da je on radio u bolnici, ono, jel ne? Ja, to sam radio po bolnici. To se 67. godine to je bilo. Pa to znam da je to. Ja, jeste. Tako za konobara ja ne znam. Kaže, recimo moje ime, ali ne mogu se sad sjetiti. Pa sjetite, pa ću ti ovdje reći. Kad budem drugi put, pa ću ti reći. Jel' on rekao? Rekao je, kaže, da mu kaže slobodno, kaže moje ime. Pa kako se ne možeš? Zapiši. Ne mogu sad, jebi ga. Zapiši. Ovako ne možeš ti sad na pamet. Trebaš zapisati, ako ne možeš da sjetiš, zapišiš. Sad ću ja vidjeti ovdje Pa pogledaj. Ne mogu sad trenutno dok snimamo, pa kad završimo pogledat. Može. Iz Prijedora. Bio je meni sad ovdje jedan iz Prijedora. Išao iz Sarajeva za Prijedor pa do mene navratio. Ali on nije on se takvim stvarima ne bavi, znaš. On je isto tamo ispred Vinko Briševac. Briševac Vinko.
Ja. se zove. Bio Briševac posjeti po tebe. Ja. Bio kod mene ovdje posjeti pa je rekao da ovoga zna i Nerku, zna i tebe, zna, sve vas poznaje. On zna koliko ne zna čovjek. On vas poznaje. Pratio to sve. Ja, Briševac on zove Vinko Briševac. A ovaj Slaviša se zove Čeprkalo. Čeprkalo se zove. Čeprkalo. Pa rekao, znam ja kad sam čeprkao ko bari, pa da si bradavica zbog žaba. Zbog žaba. Valju ti papiri za nešto? Za Jo, odmah jo, vidiš da ih čuvam, točne. Volja bi i napravio i ručak ja napravio od njih. Vidi vamo od jaja. Pogledaj ručak. Pa od jaja, svega ima. Pa što se gorivo čuvam? Svako Za ja gorivo gorivo, čuvam. ja. Pa gorivo bolam. Ja na njima znaš šta mogu napraviti, šta god hoću. Šta god hoću bolam. Šta god hoću napraviti, sad pa sad. Pa ja. Ovi dole na benzincu samo imaju te papirne kese. Ja. On slabo. Da se znam da smo ja, oni... Meni uvijek to treba, znaš. Uvijek to treba, vidim ga. Jer ja njih koristim sad kažem. Kao gorivo. Ja kao potpalim. I onda ovi jače, što hode. To hode. Odgriješ čorbu, malo... Ma šta god pogledati. Jesi pravio kafu, jesi? Jesam, nema gdje više. Ovo je potrošio sam kafu. Sve si potrošio. Aha, pa nema veze. Jel ti prošli put Ma rekao bilo da ona, imaš gore bacio još? sam je. Ma imam tu gore, jebio bacio, ali one, to je sigurno one govna je, pa ne da gledam, znaš. Da. Ja mislim da isto ono piše, ono ritari. On je govnarija, znaš. Meni se javi jedan Nije to čovjek kafa. onaj kaže da Ne, se to treba vitezu kafa. proizvodi, pa rekao ne vjerujem da se u vitezu Kafa ima, ma gori je pisku, pa isti kurac, to je nije ovo je gotovo služilo od pašćari gotovo, pašće koji on. Bio vitez, bio Bangladeš. Ista pašćeta boja to je sve. Kako se primijetio, rekao piše strani Ma jezik. pusti bon, to ima priči, znaš koji je. To se podvalo, to je prepričano zvodnje glavobolja, samo ništa više ima. Kofein, to ti nostiš, ništa mirice ni kafe. Prave se kafe ovdje, one druge kafe, bosanske. Da nešto drugo, bo Darko. Oni Šta si ti osjetio od ove Varat koga kafe? oči, ha? Osjetio si glavobolju, jel? A odmah se osjeti, pa nije ja, osjeti svaki čovjek koji pije. Neću ti od jedni osjeti. Ako pije svaki dan, hoćeš, što je debelo. Prepržena, to je katran. Aha, da. Katalizirana kafa. To nije ništa, to je ugalj. To je ugalj i samelješ ugla, to ispod će čitana kao farba. Pa ista će farba biti. 100% bola. A nije to kafa bola. A mogu oni varat koga mogu, sad kaže. Ne mogu. Jer on su perfidna mafija, znaš, banditska. Oni varaju, brato, gdje god mogu oni to pravi. To su jedne svitalne Podvale još. smrđecine, bo ja. Ma oni su ti jedna stoka životinja. Ma bježi Samo ba. kad piše na našem jeziku, to je to. Pa ja, samo piše na našem jeziku, pa evo njihovo brato nije original, vidiš? Evo da ti to dokažem. Sad ću dokazati, vidiš? Nisam vidio. A i kako se paša sakla, perfidna paša. Ovo sve fino napište, vidiš? Mlinare, ovo blago, jes fino, čestitam. Ovo bez, ali ti ovo bez, evo tako. Bogato protiv, tačno premium, fina reklama, pšečno brašto. Vidiš, što je najfinija tijesta, boreke, pice, 25 kg. A vi sad govnarije. I kako se krije pičko od ozvora, se ne može pročitati. Ali nađem, ja to pronađem. I kako pičkune sakrivaju. Pa jebem ti tamo njemu majku u pičku. Pogledaj, vidiš, pitokaki, vidiš, simbolike. Kao njega sad obilježavaju kao partizanski bijeli, vidiš. Pogledaj, evo sad, vidi, best quality. Best je njemačka riječ. Najbolje, kao najbolji kvalitet. Najbolja kvaliteta, sad opiše. Best quality. Pa jebo ti best quality majku po pički. Vidiš, on to lažije petlja. Jer to ubađu. Da prodaje pogrešno ljudima. Vidiš sad, evo, Mlinarovo blago. 78. godine, evo vidiš. Evo tu, sve ovdje. Za najfinija tijeta boreke pice. Vidiš, pogledaj. Bogota, ali ubacio dole tu zvijezdu. Ja. Ubacio zvijezdi, vidi, best quality za njemačko vjersko ubacio, kao navoda da je on od 10 godina. A sakrio dole ispod na dnu da se ne može, da se vidi. Da. Jebem ti majku u pičku, vidim ga sve. Vidim iz aviona kad se ptica okrene ovako na leđa. Jebo ti maminu mamu bolan. Ja bolan. Ti meni nešto podvalo. Nadu stavili da ne vreš prijeti. Ja jebo majku u pičku bolan. Podmukla pačet na jebo prav familiju svoju. Jes gad jebo majke majku. Jes gad u pičku. U pičku, to je znaš zvijer jebo majku pičku. Treba dobro pročitati, Žarko. Dobro treba sve. Treba čitati dobro. Ma dobro, ba, sve moraš. To je toliko perfidna banda razmišlji. Znaš, sakrat jebo majku. I on koji ono hoće njemu kako, to tata.
Ko bi dole gledao? Ja, pa ko ti dole, ko ti Sitno, gleda? ajde. Ko gleda dole reklame, evo, majčinu majku, čisto služi. Ja ti je žiga stavila dole. Mog njida vaška je to. Ja sam zajebano. Čitaj, znaš. Ja znam. Ja znam, nekada su se krive majke, imamo podmuklo, znaš. To su podmukli ljudi. Kad sam imao 23 godine kad se ovo počelo taj, to mlinarevo. A nije tad bilo to? No nije bilo, da se ne 8 godine ovo počelo. Da, nije bilo te dole oznake. Pa nije, prije je bilo počelo, ali on to bacili svoje. Da se na njegov, to mu tijesta pokvari bo. Što to piše, to se sad pokvareno bo. To se nije blizu, sad se raspada pizza. Ma ja to se govna, ma teška. Ma to su banditi, banditi teški, ma svoje vrste bo. I što mu ubaci jebu majku pisku. Od ozgo ovdje ubaci. Ja. Pa to su pogani ljudi bo. Pomiješaju nešto. Pa poviješaju bo, mrzde bo sve. I onda se raspada juhka Pa kad ti dobro radiš. sad, ako je mrzdio Jugoslaviju, evo prafamilu svoju. To ne bila Jugoslavija, znaš, ipak. Znaš, možda zbog toga to i bacilo, znaš. Pa se dok Jugoslaviju razbili, pa to onda sad to isto praviš. Kad je Bosna i Hercegovina, jel tako? To onda sad opet isto praviš. Primjer, jel tako? Ma da. Dobro, nas sad što bi cijeli Jugoslaviju da razbiju, znaš. Da razbiju društvo komunizmom, da razbiju sitne zemljice, jebi, onda mogu rašta oči. Sad mogu praviti tako oči, što im je milo bolo. Ma ja, Kako si ti to specijalno otkrio, kom je na ovom, kako neću otkriti, kako neću. Ti to se čitao. Kako mirišem i Tebe kao kafa ma ja ni mirišem. Ma ja, pa mirišem i bola mirišem i. Nema Žarko, provjerava, dragi narode, ne donosite svašta. Ne donosite svašta ako je na stranom jeziku piše, nemojte donositi. Jes, tako je. Budite oprezni. Pogotovo na njemačkom. Pogotovo na njemačkom jeziku. Pogotovo na njemačkom. Budite mirni. Jes. Govnari je, volim se žive. I čovjek kupi brašno. Mene misli, ja. Misli da je naše ono tamo, Bog znao da je dolazi. I šta je u njegov bato čak? Da. U njegov meli, ali šta? Razumiješ bo? Joj. Samo vi se raspada. Čudiš se zašto se raspada pizza, zašto se raspada ovo. Razumiješ bo čovječe? To su bo igre jebene. Znači ima nešto, neki dodatni Pa ima, materijal koji se stavlja unutra. ubaci i raspada se tijesto bol. Nemaš je elastično svoju žilavost, nema svoje pravo.